Bonjour, mésyé, gingn in kari ? In kari ? Ou domann amoin si moin la gingn in kari ? Vien gardé, mésyé. Vien gardé, gro, gro kari, non, la. Ou koné ? Mé provèrb i di, Sin Toma i di, i fo li voi poukoi. Alor, gardé, koné bon, sa, ou trouv poison dan la, la ? La pi rien. Ah, pa rien. Mésyé, la pi rien dan la mèr, na rienk la tay dan la mèr, la. Ah, mé 24 èr si 24, sa i koul. Hein ? Alors, monsieur, qu'est-ce que vous en pensez sur l'environnement ? L'environnement ? Non, la, ou domann amoin in afèr difisil èsplik aou. Mé mi vien pa dir aou talèr la, na rienk la tay dan la mèr. Mé l'environnement, zot i di, i fo prop. Mé 24 èr si 24, dolo la tay, i koul mèm, li koul, li koul, li koul. Mé ladan, na bonpé produi ladan, demoun i nétoy zot kabiné, lo zavel, patati, shanpoin, tout i vid dedan. Mé poison i vien pi dan la kot la. Et ça fait, ce matin, vous êtes allé à la pêche, et ou la pa trap rien ? Rien. Troi foi de suit mi sa la pès, koné, sa pa mon métié. Mé dopi lontan mi pès, sé mon plézir. Mé lontan lavé bonpé poison. Hein ? Koméla la pi, bon, sa di nou trouv pi. Nou trouv pi. Mé sa la tay la mèm. Oué sa, lil la, lotour de lil, i zèt la tay dan la mèr. Mé lontan, demoun té fouy in trou dan la tèr, i kaka. Hein ? Mé li té anpoizone pa rien, piske lavé poison. Hein ? Non, non, koman i apèl sa, sa, bann demoun i gard dan makro la ? Koman i apèl sa ? Bann mikroskop, ah, oui, in afèr konmsa, oui. Bann siantifik. Ah, oui, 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 in afèr konmsa, mi koné, moin, mi koné pa bann zafèr konmsa la, moin, hein. Mé koné zot i rod, rod. Ou konpran ? Mé zot i trouv pa sa, zot. Oubien zot i trouv, zot i di pa. Zot i gingn zot larzan, zot. Larzan, zot pos lé bèl. Bon, ousa ou vé nou sava ankor koméla ? Hein ? La vi lontan té méyèr, pli prop. Shakinn i bril son la salté. Koméla i di konmsa, bril pa la salté, tout moun laba i mor. Mé kosa ou vé i fé ? Mé kan i mèt dan la poubèl, é apré, kosa i spas apré, néna la polision kan i mèt dan lizine, non ? Mé, ou la fine vi la, dofé san la fimé, ou ? Hein ? Hein ? I kalkil anou kréol bann kouyon. Hein ? Na touzour la polision, mé... Mé pèrsone i dénons bann zafèr konmsa, parske li gingn son manzé èk sa. Li sa pa di son bazar lé sal. Ou konpran ? Mé sa, li gingn bonpé larzan, sa, ou voi pa, ou, mésyé ? Ou voi pa koman le matin, midi, soir, lodèr la tay bin partou. Hein, mi di, oh, vréman pa ont di, oh, mésyé. Mé la vérité, sa. Mi sort la mèr, mi ariv mon kaz, mi san la tay. É papa, ma pa kaka. Ma pa gom amoin. Alé, ou lé kontan out poumon. Sa lé konm sigarèt. Eh, moin, mi fim. Kosa mi atann ankor, moin ? Hein ? Si mi krèv zordi, domin, bin, moin, rien a fout. Hein ? Bin, de tout fason, la vi, sé in portèr de kadav. Hein ? Ah, moin, mi di aou fransman, parfoi, i énèrv amoin. Moin di aou, la pa tro lontan sa, in fami sort dan léo la, ni oir amoin. Bi, li, kan li rant dan la kaz, bi, mi oir li, bin, li fé konmsa. Li di, mé moun malprop. Mé té, kan ki pa na kaka dan mon kour, sa i sort la mèm, sa. Anté la. Mé sa, bann, demoun i abit prit, sa. Son fenèt, li gingn pa rouvèr. Lodèr la tay bin partou. La tay fèrmanté. Konpran ? Eh ben oui, ben, du coup, ben, tout sak i sort dan toilèt, i sava vèr la mèr, é du coup, la mèr lé polié. Oui. La mèr la fini, tout sak nou manz. Eh, ma di aou in afèr. Ma fé débousaz tiyo la. Non, non, i apèl sa, hein ? Hein, tiyo dan le kor demoun la. I amenn lésan, sé pa kosa la. Le kèr ? Non, bann tiyo la. Le vèn, zartèr. Ah oui, oui, ah, sa mèm. Ah bin, ma parti fé sa. Bi, ou koné. Bi, sé sak nou manz. Doktèr la di amoin, li. Hein ? Doktèr la di amoin, sé tou manz. Mi di, koman, bin, mi manz pa la viann, moin, lé rar. La di amoin, la pa késtion la viann. Tout sa tou manz. Produi dan son fès, la. Produi, produi. Bin, ou sa, bin, mi di aou sa, hein, konésans de shoz, moin, hein, mantèr, moin, hein. Mi sa doktèr. Parske i fo amoin médikaman pou sa. La di amoin médikaman a vi. Mèm apré la mor, ou la bezoin pran mèm. Ou konpran la ? Mi ariv, lé plin. Mi di, bin, domin mardi, bin, son momon, domin mardi. Landomin, mi vien, lé plin. Mi di, di amoin in kou, va. Bin, lo pèp la fine malad. Hein ? Sékirité sosial, in afèr konmsa, sa i apèl sa in gro kès, sa. Oui, mé sékirité sosial, ouais, la kès sékirité sosial. Mé mi koné pa tro sa, kosa i vé dir, parske na domoun i parl sa, bon, anfin, zot i koné. Oui. Zot i koné. Mé, la pou fatig son pos. Mé na rienk domoun malad. Domoun travay na mwins ke domoun malad. Hein ? Bon, mon sang de travay ke sa nou la. Hein ? La, sa, talèr ou la di la. Hein ? Siantifik, ah, oui, oui, oui. Bin, kan li gard dan son makro la. Hein ? Sé in mikroskop, pa makroskop, sé mikroskop. Ah, ou koné, ma pa parti lékol. Hein ? Amoin, lo moman la, la pou léta alé lékol, la bezoin de pa lékol, rod de fimié pou bèf, tir fimié bèf. Ou konpran la ? Sé moin té éré. Mé la, fransman, té éré. Mé la vi d'aujourd'hui par rapport à la vie ancienne, la vie d'aujourd'hui par rapport à la vie ancienne, qu'est-ce que vous en pensez ? La vi koméla la, moin, fransé. Ou konpran la ? Sa la pa la vi, sa. Domoun i marsh karté dan shomin. Ou zot la vi sa, apré la kaka dan zot linz. Hein ? La, i lé zom, sa la. I manz pou mor. Hein ? Oui, mais c'est la mode, aujourd'hui, c'est la mode. La mode. Ah, ou parl amoin la mode, ou. Aujourd'hui, ben, les gens, ils portent bon linge la mode, et, ben, du coup, ben, c'est un peu des conneries, des fois, les déchirés, voilà. Ah. Et c'est pour ça, maintenant, ils marchent un peu comme ça. Dakor, i marsh pa tou ni dan shomin. Mais reste que ça même aujourd'hui. Ah. Mais bientôt, ce sera comme ça, sûrement. Mé, ma di aou in afèr. Amoin, konm mi oi bann zafèr konmsa, mi siport pa sa, moin, hein. Amoin, lontan ke tout an moman marsh droit. Mon gramoun lontan té drès. Oui, oui, ben oui. La loi fransèz lé tro zanti. Oui, lé tro zanti. Ou oi pa koman la kan ti volèr lé na ? Hein ? Li rant dan nout kaz, mon noir. Li manz out manzé, sa vien marmit galanbok, é pa di rien. Li sa antréné laba, néna in afèr zot i antrèn la. Mé si ou la rod déza, di tiens ou, hein. Ah, mi di aou, hein. O kontrèr, kan li sava, ou tien in bol, ou donn ali. Kèl vi sa ? Sa, kèl vi la ? Amoin, mi di aou fransman. Mé la fine pouri, bien pouri. La ou parl amoin, tout domoun i voi sa avèk zot zié. Solman zot ki lé boushé. Zot la pèr. C'est-à-dire, expliquez un peu. Eskiz amoin, hein. Hein. Sa, bann domoun la. Mé zot gingn zot manzé ladan, zot lé konplis. Hein ? Zot lé konplis. Zot la pèr. Mé amoin, mi di aou, la Frans, sa, sé in bon péi, sa. Li la donn anou lo droi, normalman, i apèl sa lo droi kozé. La liberté d'expression. Ah, ah la la. Sa mèm. Li la donn anou lo droi kozé, li. Sa, sé in gran péi, in gran péi. Gran péi, la Frans. Mé domoun mèm, lo pèp mèm, lé boushé. Tan ki donn azot la pasé, tan ki donn azot la pasé, i plèr mèm, i plèr mèm. Amoin, ou koné, kan ou la fine arivé in laz la, kisa i anbosh aou la ? Hein ? Li la pa bèt out zié avèk in kontra. Kèl avnir ou néna ankor dan kontra la ? Ou gingn pa ashté rienk sa. É la, ou mèm la, ou la pasé kosa la ni la, zot ? La, ma pas dan shomin o bor d'mèr laba, la, ma arivé, bin, mi voi dolo i fé bil, é i san tré mové, hein. Oh, sa mèm mi di aou la, la fé talèr, la, di amoin la. Bon, li grad la. siantifik. La di, oh, fo mi trouv azot, dann bor laba, lavé in zafèr parèy in mok. I fo pran in mok dolo, i sava. É kosa zot sa fé ? Analizé. Analizé. Mi di, la pa sa, kouyon. Ah, ou pou di amoin la pa rien mèm, lé prop sa. Boir ali dovan moin. Si ou la boir ali, la mi di lé prop. Ou boir pa souvan. Ah, ou boir sa ou amenn. Hein ? Bin, zot momon la. Hein ? Konbien larzan dimoun zot i pran ? Hein ? Pèy azot pou sa. Ou oi koman nou sava la ? Tout lé pouri. Poison la anpoizoné. Lontan, hein, koman i fé sa fé dan mon tan ? Lontan, koman tout sa la pas dan bor la mèr. Ou trouv poison soté. Alé gèt, gard, ouais, kou. A pi bon sa. Eh, non, non, in moi de sa, la mèr té in pé pli zoli. Bon, matin, moin, sa pa voir sé koi de poison. Moin atrap makabi. Eh, ouais, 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 gro makabi. Mé gro makabi, mé ouais, li bouz pa. Lo vant té bèl konmsa. Mi di, anflé, bien manzé. Mé mon ka laba, ah, mé, sorti kay. Hein, ah, moin, mi pas pa monté, hein. Ma rouvé ali. Oh, i loudèr la tay la lévé. In gob la tay konmsa dan son vant. Bin, na pou moin la pouritir. Mé misié la, tiens, son. I parl de sa, lé vré sa, misié la. Oui. É sé ki lo misié la ? Mé, ékout son non, mi ékout la mizik. Mé mi koné pa tro, tro sa. Bon, gard, ékout, la Saloup. La Grande Saloup. Ouais. Bin, li la fé son la dsi. Bin, lé vré, vréman. Lé vré. Hein ? La, nou, demoun trap zangi anlèr laba, la. La, dan kanal, la. É dopi kèl ané vou pèsh, vou ? Ah, la, ou demann amoin in afèr, la. Dopi 1970, mi pèsh. Eskiz amoin, misié, amoin, la gorz sèk, sèk. Eh, lavé bokou. Poison lavé bokou. Hein ? Zordi. Zordi, nou trouv poison la dan Carrefour. Eh bin, zordi, bin, i vann poison. É, bin, mintnan, i pèsh an filé, é i sa shèrsh an mèr, é apré, bin, mintnan, i vann Carrefour laba, é mèt dan barkèt. Mé i sort pa isi, sa, misié. Hein ? Sa, i sort pa isi, pa la pèsh isi, sa. Hein ? Dan la péi laba. Bien, bien protézé. Demoun i kaka touzour dan zot trou, i zèt pa dan la mèr. Hein ? Bin, kan li kaka pa dan son marmit, apré li manz. Hein ? Kosa, hein ? Misié, poukoi vou dit sa ? Vou pouvé èspliké ? Li défann ali kaka dan son kour. Konpran ? Ah, li kaka dan tiyo, li amenn dirèk laba dan batiman. Ladan, li tir lobzavèl, li tir produi shimik, li tir tout zafèr la. Mé koman li boir pa dolo la ? Mèt dolo, koman pa, La Rényon pa vréman dolo. Apré, li donn anou pou boir, mé li donn pa. Donk la ankor la poizon ladan. Oui, bin oui, bin, otrefoi, bin, ansien mèm, dopi lontan mèm, bin, dolo lavé poin otan produi shimik. Non. Normalman, nou pouvé boir dolo la rivièr konmsa dirèkteman. Ah, bon, mi di aou, moin, ah, moin té boir dolo. Plas koté nou apèl létan. Moin té boir dolo létan la. Ziska zordi, moin la mèm. Hein ? Zordi, fo dir, fé atansion sa. Donk, lé polié. Piske dir, fé atansion sa. Pa boir sa. Lé ra i pis atèr, i di aou. Mé lontan, lavé plis lé ra koméla. Moin té sa la pèsh, lé ra i fé bouf dovan moin. La nuit. Té pa pèr lé ra. Soulié, moin lavé poin mèt dan mon pié. Té marsh pié ni. Zordi, i di, oh, protèz aou, lé ra la, tout i kour dèrièr lé ra pou tié. Bin, lé ra la anpoizoné, an fin de kont, parske, bin, sé nou lavé mèt la poizon. Égzaktoman. Ah, nou la biz ali la poizon, mé li la pa gingn la doz k'i fo, li la pa mor. Mé ou rann kont, si la marsh la tienn, la fé li la kaka, sé moin, mi koné pa moin, hein. Li la kaka, sé pa li la fé pipi. Ben, nou, nou marsh dedan, nou néna in blésir, ben, sa nou. Ah, alor, ta fé. Ah. Et qu'est-ce que vous pensez un peu sur la politique ? Ah, la politik, moin di aou in afèr, hein. La politik, mi di aou dopi lontan. Mi kroi sinpleman mon prézidan. Le rès, mi kroi pa, moin. Parske dan la Bib, i di aou, ou konpran ? Kroi an Dié, kroi pa o zapot. Oui. Ou konpran ? Ben, mi kroi mon prézidan, sé in bon prézidan. Ah, bon, mi di aou sa, ben, prézidan, li donn larzan, hein ? Oui. Demoun la pasé mèm. Oui, oui. É sé sa la pa bon. I kontinié réklamé, koi. Oui. Ou rann kont dan kèl galèr prézidan la i lé ? I rod larzan, li donn aou. Ou asiz out kaz, li donn aou. Mé lontan, lavé poin sa. Mi di aou fransman, lavé poin. Hein ? Ou sa, solman lavé plis travay. Zordi, la invant masine. Mé sèt masine la, i fé. Mé i mèt 300 pèrsone dan in, mé li fé pa sa, li, hein. Masine in zourné, vrr, fini. Hein, ou koné ? Moin, mi di aou, la sosiété fine pouri. Mi sa rod travay. Le boug la di, ah. É demin, la poin. Alé, rod, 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 lot koté. Ah, sa la, i pran pa le moun travay. Ah, mé li, mésyé, mé sa, in gro zafèr konmsa la, i fo i mank demoun dan la pou travay. Alé, moin, mi di aou in afèr. In boug tousèl i fé tout travay la. Mi fé konmsa, mi voi, non, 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 sé pa télévizion. Hein ? La télévizion. Oh la la. La di, mon, bonsoir la, mésyé. Ah, ouais, ouais, télévizion la. Si néna pann laba, la ti mèm i dépann. Oui, mé bann mashine scanner, é voi dirèkteman le problèm. Voilà. Voilà koman la kré somèr. Ah, sé in bann somaz. Ah, in afèr konmsa. Ah, in afèr konmsa. Koman la di aou talèr la, hein, moin, mi koné pa fransé, moin. Oui, oui, oui. Ah, moin pa parti lékol, moin. Ousa ou vé nou sava ankor zordi la ? Sa i fé imazine amoin bonpé lontan. Mizèr, oui. Éré. Nou lavé plis droi. Mé ou alor lontan la ? Nou na le droi pésé, nou na le droi karé, hein, pa pou alé vann. Mé zordi, di aou, i fo nout kart la pès. Ou konpran ? Tout zafèr, mintnan, i fo pèy pou gagné. Si ou pèy pa, bin, alé krévé. Bin, la pèsh lé myé ke ashté in poison sipèrmarshé, ba. Bin oui. Bin, astèr ou lé oblizé ashté. Bin, i fo avoir larzan pou ashté poison la. Konmsa, la pèsh la, sé in plézir. Ou trap out poison mèm, ou amenn ali out kaz, ou nétoy ali, ou fé kui ali, ou lé kontan. Mé ou trap pi, la pi poison. Mé ou ashté sa de linporté la. Mé léna, ou koné. Ou ashté domoun la, domoun la, li voi, li rogard pa. Li kaka dan lo. La kaz lé fé si dolo, poison i atéri dan Carrefour. Gran magazin la. Ou koné, mésyé ? Hein ? Oui, oui, mi koné, Sint-Sizane laba. Oui. Poison kaka, sa. In péi shinoi, mi koné pa. Hein, le non, mi koné pa. Mi koné pa, sé in péi. Pangasius, pangasius. In poison konmsa. Mé sa i viv dan kaka. Domoun la i fé son bezoin dan son kaz, dan son kaz néna in trou. Li asiz anfas lo trou, li kaka, li tonm dan lo. É pangasius, sa, mi koné pa. Mé li lé marké dési, moin, mi koné pa poison la, moin. Mé li lé marké dési, moin, mi ashté pa, hein. Mi ashté pa li, moin. Parske mi pé pa manz la tay mon kamarad. Ou konpran ? Anou, Malbar, ou koné, nou néna in barèm. Gard bien si mon fron, hein, Malbar, hein. Bon, bin, mèrsi, mésyé Intel. Bin, pou se soir, pou proshin intèrviou, se soir, bin, va rakont le rès, alor. Ah, bin, ou koné, moin lé bien kontan. Bé, mi koné pa, bon, la, mi di aou kanmèm, in, ou konpran la. Mé mi di aou konmsa, bé, amoin, mi romèrsi azot bien, in, ou konpran. Ouais. Non, moin lavé bien diskité, parske kanmèm, in ti matiné avèk, in, ou konpran la. Ouais, ouais. Bien, moin, dopi 3, la, somèy i komans bèz amoin la, in, ou konpran la. Ouais, bah oui. Mé sa, ou konpran sa, mé, ou konpran. Bé, la mèr mon gars. Bé, moin, mi sé bien, koman mi di aou, mé lé bon konmsa mèm, in, si ou la bezoin kékshoz, ou vien voir amoin, in. Ouais, ouais. Ma fine donn mon ladrès tout, ou konpran la, in. Bon. Ouais, mé bon, alor, in. Alé. Alé, nou artrouv. Alé, ouais, nou artrouv, in. Ah, alé. Mé akoz la fine bien partou, in. La, i lontan la, la, konm i fé mal. Ah.